Hlutfallstíðni er þegar við tökum tíðni á einhverju talnagögnum og breytum því yfir í prósentur. Skulum skoða dæmi, skulum gefa okkur að við höfum spurt 5 krakka eða unglinga hvað þeir fóru oft í bíó síðustu 30 daga. Og þetta eru niðurstöðurnar. Og þegar við ætlum að greina þessi gögn þá búum við til tíðnitöflu og þetta eru þá fjöldiskipta. Og svo merkjum við hvert er oft. Og svo kemur merking og tíðni. Ég bara skrifa hve oft. Og svo þurfum við ætlum að breyta þessu yfir í prósentur. Þá þurfum við heildina. Þetta eru 5 krakkar, þannig að hér er hlutfallstíðnin. Sem er þá 1 sem er talan hér, deilt alltaf með heild, hluti deilt með heild. Þetta er 20%, 2 deilt með 5 er 40%, 0 er bara 0%, 1 deilt með 5 er 20%, 0 er 0% og 1 deilt með 5 er 20%. Og eins og þið sjáum, þá fáum við út úr þessu 100%. Ef þið fáið ekki 100%, ég verið að vísa að passa einhverja stundum, fær maður 99% eða 101% út af námundun. En ef maður fær ekki nokkurn veginn 100% að minnsta kosti, þá er eitthvað vitlaust í þessu. Og það er mismunandi hvort við veljum að túlka þessa tíðni eða hlutfallstíðnina. Þegar við búum til myndrit, línurit eða súlurit eða skífurit eða eitthvað í þá veruna.